Ok, hello, kan zatein cibai ka lo buk hai. Tuitum ah kan Chinram sung ih a lar zetmi thu pakhat cu July ni 30 ni an tuahmi Hluttaw a si ah khan tufang ih Myanmar President a rak simi Pu Min Aung Hlaing nih kha NCA letmat sachuk a tuah zotu pawl le a tuah hrih lomi cazin pawl le biakremnak a nei zotu pawl kha phuanlangnak a nei. Cumi phuanlangnak a neihmi sungah khan CB sungtel pakhat a simi CNO kha a rak tel ve timi kha amah Min Aung Hlaing rori nih kha kaa ihsin a phuang suak. Himi thu thawn pehpar awk in minung tampi nih hi vek tikcu caan ah Falam kan lak lai ih minung tampi, Chin minung tampi nunnak liam in cumi an lak ih an thi ih cuti upat hna khal cumi pawl kha zianghman siar lo hi vek kan tuahmi hi cu tisa phoh, tawlai tisa phoh an si ti soiseltu minung tampi a um. Cumi sung ihsin Hakha peng le Thantlang peng CNA lobby pawl in tam hleice in an soisel. Cumi cu online sung ih tufang dinhmun a si. Cule hi vek biakremnak kan neihmi hi cu khatlam ah cu a ṭha a si ti ih reltu hnih khat khal cu a um ve ti kha tufang ih kan boruak a si. Si online sung ih an rel tam bikmi pakhat ah thisen a suak zotu le himi dothlengnak ih nunnak a liamtu pawl upat hna khal thiam lo ih hi vek an tuahmi cu tisa phoh an si ti kha an rel tam bikmi le comment ka siar ṭheh ih cumi comment sung ih minung tampi, Chin minung tampi ih comment pekmi kha rak si. Asile Laimi pawl kan san ṭhuanthu kan zoh tikah British Mirang pawl nih in uk hlanah Laimi khuakhat le khuakhat do awk, Chinmi miphun phunkhat le phunkhat sung hmanah khuakhat le khuakhat that awk rero ih cuti rak nungmi Chin miphun kha si. Cumi mah le mah do awknak ih a thitu minung tingtel in Chinram sungah a um. Cumi cu ret hrih sehla. Cun Mirang in uk hnu asilole Mirang pawl Laitlang an hung so ih Chinram an luh tikah British Mirang pawl tawlai hi tuah in nunnak pektu tampi Chin pasalṭha tampi in nunnak an liam. Cu pawl teh tulai santhar mino pawl in teh kan upat maw? Upatnak teh kan pek dah maw? Kan umnak hmun tintian ihsin a liam ciami culai ih British Mirang pawl rak dotu, rak khamtu pawl teh upat hna kan thiam maw? Lamlam kan thiam lamlam lo. Ram a buai hranah khal siseh, Chin mino tampi nih cumi pawl upat hna kha kan thiam lo. Cumi cu thuanthu dik ih kan Chin dinhmun a si. Pahnihnak ah British in uk sungah ralpi voikhatnak a suak ih voihnihnak a suak. Cumi ah Buchuk Aung San ih kawhmi Japan ralkap pawl thlanglam ihsin Chinram ah an lut ih cuih Chinram an luh tikah a hleice in Falam peng sung le Tidim peng sung le Tonzang peng sungah khi nasa zet ih kah awknak a suak. Cumi kah awknak a suak tikah Chin Levy, Falam Levy ti vekin cuih ṭheh len Home Guard ti vekin British Mirang pawl nih anmah bawmtu dingah tampi Chin pasalṭha pawl kha ral hmaiah fehter in cutin ral an do. Cumi lawng si loin ralpi voikhatnak ah Pintit ram ah Labour Corps tiin hnaṭuan ralkap in minung tampi Falam peng sung in khal siseh, a hleice in Tidim peng sung ihsin minung tampi an rak feh. Culai ah Hakha peng lam pawl le Thantlang peng lam pawl cu an feh lo. Annih kha cu an el ih, cun Falam peng sung kha hrekkhat cu British Mirang pawl kha pungkan uh an rak tuah. Ziangahtile khatawk lam ah kan feh asile kan thi ṭheh ding ti vekin kha a hleice in cumi lai fehtu lakah tam bik teltu kha cu Tidim le Tonzang peng sung ih ummi tu ih Zomi unau pawl hi an rak si. A si ih leitlun ralpi voikhatnak le voihnihnak ah Chin mino tampi le Chin minung tampi nih nunnak an liam. Cuih nunnak a liamtu pawl teh tuihsun ni ah Chin mino pawl in teh upat hna kan thiam maw? Kan paralṭha pawl teh tuihsun ni ah kan hmang maw, an thuanthu pawl teh kan thei maw? lamlam kan thei lamlam lo. Cun Kawlram independent kan ngah ṭheh ih Pinlung Agreement, Saizang khuabawi, Thawngzakhup te pawl, Lumbang khuabawi, Lulmung te pawl, Hakha khuabawi, Kiaumang te pawl nih, cun thlanglam ihsin Pu Vum Tu Mawng a phuaih pawl nih annih kha dang tein Ṭhinlin ah Chin Bama Chisin Yi rualremnak an rak tuah ih, annih kha phuaih dangin an rak feh ve, saklam pawl phuaih dangin kan rak feh ve ih, netabik ah Chinram sungah Kawl thawn kom aw dingin cutiin lungkim tlangnak kan nei, Pinlung Agreement kan rak tuah. Cumi Pinlung Agreement ah unau Karen pawl an lungkim lo. Himi cu felfai lomi le taya lomi an tuahmi a si ti an el zo. Cumi an el ruangah 47 ah Phoisipung ram, dan hrampi an rak ngan ih cuih an ngan ṭheh hnuah independent kan ngah. Cuih independent kan ngah le vete cuih Kawl pawl hnenah, Kawl pawl parah lungkim loin Karen pawl innsang ral an tho ci kha. Cumi innsang ral a tho tikah zo pawl nih nehnak an co zik, Karen pawl nih nehnak an co zik thlang. Cutikah Kawl pawl nih zo pawl bomnak an dil. A hleice in Chinmi pawl le Kachin ralkap pawl a si. A hleice in kannih Falam ihsin, Chinram sung ihsin, Lt. Colonel Pu Hrang Thio te pawl ih kaihhruaimi Chin ralkap pawl Rangoon ah feh in, Rangoon innsing tada kiang pawl ah khi nasa zet Karen pawl thawn an kap awk, an do awk. Cumi ah Kachin ralkap pawl, Chin battalion pawl ralkap pawl ih bomnak zalah, bomnak ruangah Kawl pawl ral an neh. Cumi ah British Mirang san ih Chin ralkap rak ṭuan zotu Chin pasalṭha tampi nunnak an liam. Cu pawl te upat hna teh kan thiam maw? Santhar mino pawl in teh an thuanthu teh kan thei maw? Cuih an thuanthu ihsin teh thil ṭha kan zir maw? Hmailam ah ziangtin kan feh ding, ziangtin ke kan kal ding kan zir maw? A lamlam kan zir lo. An thuanthu khal kan thei lo. An thuanthu khal kan siar pai lo. An thuanthu khal kan ngan pai lo. Cumi si kan dinhmun. Cumi ah kan peh vivo. Netnak ah Parliament Democracy san sungah Chin ralkap tla a cem. Cun 62 ah U Ne Win nih ana ting, cuih ana ting hnuah cuih U Ne Win nih ana ting duh loin tui Hrang Nawl te phuaih pawl, Son Khaw Pau te phuaih pawl nih cuih U Ne Win coya kha an dokalh. Cutin an dokalh ih 1965 kum hrawngah khan tui Falam ih jail sakhan kha an rung kap. Cuih an kap ih a sung ih meithal tete pawl, cerek tete pawl tla tampi an lak ngah. Rehmansehla cumi Falam jail sakhan kha a sung si ko. Cumi ah Pu Hrang Nawl te phuaih pawl ih Falam an kah lai ih meithal an ngahmi tete, cerek an ngahmi tete cu an kut sungah a thlen le veten ziangmi a thleng. Anmah le anmah sungah buainak a suak ih cutin netabik ah kha cu a cu Pu Hrang Nawl te ih phuaih pawl tla cu an ṭhek bal lo ṭheh. Cutin Kawl kut hnuai ah khan Pinlung Agreement ah kan tlak lawng si loin kan tlak vivo, kan tlak vivo cutin kha kan um, kan san thuanthu ah kha. Cuti a rak feh vivo ih 74 Party Council san a thlen tikah tui Khai Bu Lin pawl, Pu Salian Zam pawl, Pu Salian Zam cu kanmah Falam pengmi a rak si. Cu pawl ih hohanak thawn in Tawlain ih Chinram sungah hriamkai an rak thok lala. Cutikah tu a hleice in ka theih lal bikmi tui Tedim, Saizang, Khuataw, Vanleng, Kawlawn an ti anmah nih cun vanzam ṭumnak hmun cu tawk kiangkap ihsin kha tampi Zakhai, Khai Bu Lin pawl thawn cutin Zakhai unau pawl thawn kom awk in revolution rak tuah tlang rero zomi an rak si. Cumi ah tla tampi an rak thi, nunnak an pek. Cumi pawl te sin santhar mino pawl in teh upat hna teh kan thiam maw, kan thiam cuang lo. kan thiam cuang lo. Cutiin kanmah le kanmah sungah zuar awk in, that awk in, netabik ah kha cu cuih Pu Salian Zam te pawl ih phuaih pawl tla, Khaibulin te phuaih pawl tla cu cuti an cem lan ta. Cutiin siseh, sit ah Kawl tlawngtla le tlawngtla buainak a rung suak ih cuih suak tikah cuih tlawngta buainak kha rampi buainak ah an suahpi ih cuih a suak tikah Chinram sung ihsin tu ih Zingcung Suikhal te pawl ih hohanak thawn ih annih kha Burma Democratic Front an ti, BDF ralkap an rak din ih cutin dothlengnak an tuah. Cun, khi Thailand lam, ram ih a ummi pawl, Salai Myo Chit te pawl in CNO timi an rak din ih cun saklam ah Aizawl lam ih um pawl, Pu Tial Khal te pawl in CNF an rak din ih cun, a dangdang pawl nih tla kha khatin, Zomi sung ihsin tla kha, Zomi Liberation Front ti vekin a phunphun kha, an rak nei ciami kha hriamkai ngaingai si loin pawlkom an rak neih ciami kha a um. Cutikah siseh, sisan dah piah ih cutin Laitlang khalah, Falam khalah siseh, Laitlang myo tintian, khuapi tintian ah tla kha tlawngta pawl ih hohanak thawn, dothlengnak kan ti men pei cu ti tu ih duhphorhnak kha an rak tuah ih Falam khuapi tla kha cu, cu lai ah thla khat thla hnih, zikte maw, a kum felfai kha cu khatawk ih teltu pawl khan felfai deuh an thei ding ih cumi ah Falam tla kha an rak ting lawk zo. Asinain netabik ah kha cu tlawngta hotu pawl an rak kai ṭheh si tikah khan khatin ralkap kha a rak thleng sal si. CNF Pu Tial Khal Falam thotho nih a rak din ih, cun CNA Pu No Than Kap Falam thotho nih an rak din ih, cuih, Falam pawl ih kan dinmi CNF, CNA ah khan tui Hakha pawl ih an rak dinmi BDF, Burma Democratic Front pawl kha tui Zingcung te pawl ih rak dinmi pawl tla kha, cun Zomi unau sung ih um pawl, thlanglam Laitlang pawl khal siseh, hmun khat ah khan CNF, CNA sungah kha an funkhawm, an funkhawm thei. Cumi cu Falam mi pawl ih naingngai ih pa dinhmun kan sinak le ziangtluk in Chinram sungah hi, funawknak hi kan duh timi kha a lang zetmi a si. Asinain kum li hnuah ziang a cang? Kanmah sungah pakhat le pakhat CNF, CNA sungah an that awk, cun an kap that awk a phunphun in an rak um ih, cun netabik ah kha, tui BDF phuaih Zingcung te phuaih pawl nih kha CNA kha aana an rak ting ih, cutin meithal thawn kap awk in thisen suak in cutin, CNA kha an piukuai. Cuih an piukuai hnuah tuah Falam lam pawl cu an bang ṭheh, an cawl ṭheh ih, CNF, CNA kha unau Hakha lam pawl nih kha cu tuihsun ni tiang kha Chinram sung ih kan ralkap a si tiin kha an rak aana ting tata a si. Cuih aana an ting ih unau Zomi pawl khal kha culai ih an cinat lo pawl kha ZRA ah a luttu khal an um, a cawltu khal an um, cuti an rak tuah. Si ih 1992 kum ah ṭhenawknak an rak nei ih 95, 92, pathum cuih ṭhen an ṭhen awk ṭhen hnuah khan tui Pu Ngun Uk Lian te phuaih pawl le CNA pawl kha tampi an do awk, an kap awk, thisen tampi an suak. Cun siseh, sisan dah piahnak khalah kha, minung tampi nunnak an liam. Cu pawl te tuihsun ni ah Chin mino pawl nih te kan thuanthu a ṭha lomi le kan thuanthu a ṭhami hi zo hi a dik, zo hi thudik a si timi te kan zingzoi maw, kan zingzoi lo? Remnak tla a um maw? A um cuang lo. Tuihsun ni tiang. Cuih generation pakhat sungah 97 ihsin kum 10, kum 25 zikte, kum 30 zikte kan feh ih tuih hnuah ziang kan cang sal. 2021 a thlen tikah kha cu Chinram sungah NLD le anmah Kawl party lala NLD le Cengkhai USDP party sungah tokham cuh awknak buainak a rak suak ih cutikah cuih party tokham cuh awknak hmun ihsin rampi buainak an rak suahpi lala, cumi a suahpi tikah ziang a cang? A thawk ahcun CDF an din ih CNA sungah hmunkhat te vekin lungrual ca vekin CADC pawl bang ih an rak tuah ih netabik ah ziangmi a cang lala. ICNC tla CNA nih aana ting ṭheh, aana ting ṭheh hnuah CADC tla piukuai ṭheh in, cun ICNC sung ihsin CNA kha an suak ih anmah te Chinland Council an din ih, cun anmah tein khati Chin coyah khal tuihsun ni tiang khati an rak tin an rak feh. Si tikah saklam Chin naingan hi kan vun zoh tikah 88 ih kan rak buaimi naingan hi payoka pawl, naingan hi virus pawl kha tuihsun ni tiang a cem hrih lo. Ziangruangah a cem lo? CNF hotu lakah khan zo pawl an tel lai, Zing Cung Sui Khar te pawl khi 88 simi hrun pawl, damiah pawl kha kan ti men pei cu. Lai khuate ah khi 91, 92, 93 ih 2010 U Thein Sein asoya a kai hlan tiang kha Lai khuate ah khan damiah tapung mit a lu tat tama vekin kha an rak cangvai. Cuti an rak cangvai ruangah a hleice in Falam peng sung mipi a tuartu pawl le Tidim Tonzang peng sung mipi a tuartu pawl nih CNF, CNA hi ralkapnak in sual baral sawn in kan hmu. Cumi cu thudik a si. Cuih an sual, an thelhnak pawl, an ti sualmi pawl kha tuihsun ni ah mipi pawl hnenah kha ngaidam khal an dil cuang lo. Kanmah cu Chin ram sung uktu kan si, bangya an tuah, cuti an tuah ruangah tuihsun ni tiang himi virus kha cem hrih loin cutin rak, tuihsun ni rak, second generation tui kanmah san tiangah a rak thleng vivonak kha a si. Si himi thu thawn pehpar ah hin tuah 2021 dothlengnak hi vekin kan buai tikah a hleice in CNF, CNA nih NCA sachuk an rak tuah ih 2010 U Thein Sein san ah khan an rak tuah ih cuih an tuahmi ICNC ah khan Chin kusapiu in kha anmah kha an rak tuah ih cuih Chin kusapiu ah khan cu Falam peng sung ihsin tla kha Pu Biak Pum te pawl kha Chin Falam aiawh vekin an tuah. Asinain cu pawl kha Falam mipi kan hriltlinmi le Falam aiawh kan thlahmi khal si cuang lo. Anmah te an tel ih cumi kha Kawl ralkap thawn khi agreement remdaihnak an tuah ning tikah kha kannih hi Chin ram aiawhtu kan si tiin kha Falam kusapiu vek khati vekin peng tin tiah Mindat lam pawl, Kanpetlet lam pawl tla kha cuti an ret ṭheh. Rel sehla, Chin san thuanthu 48 independent kan ngah ṭheh ihsin tuihsun ni tiang kum 75 lengah hin Chin ram sung ih uktu hruaitu pawl hi zoh uh a tam sawn ih Mindat le Falam le Tidim kan rak si ding. Unau Hakha pawl cu an fim zet, an thiam zet nain annih hi hruaitu pitling ngaingai an rak si dah lo. Kan san thuanthu rengreng ah zoh uh a dikmi si khami kha. Annih hi politic play lawng an thiam. 59 ah kha U Ral Mung pakhat te kha Chin Yi Ya Wan Chin Ni Ya a ngah ih khami cia kala te ah khan a sim ah cumi man ah kha mataya lo zeng kha Falam khuapi kha Hakha a thawn ding a rak bei ciamco. Cumi kha U Ne Win nih a theih tikah tla kha he Ral Mung nang kha dah na cu phoh a si. Curuangah Chin Ya Wan Chin a sinak sin ka lo phehthuk a si tiin kha an hnaṭuan kha cawl tel men. Cumi lawng kha Wan Chin rak ṭuan. Cumi lawng maw kha tuihsun ni tiang Wan Chin rak ṭuan dah lo. Chin Pyine san thuanthu kha Wan Chin ṭuantu pawl tla kha vun zoh ṭheh uhla, vun leila ṭheh uhla, mak ngaingai. Tu khalah cuti thotho. Curuangah a mak zet himi hi. Curuangah cuvek kha Chin ram sung hi ukchuk hi ukchuktu ah kha unau CNA support tu pawl an rak tel dah lo si tikah cumi kha an tawmlak zet. An tawmlak tuk ruangah khan tuah Chin ram sung kha CNA kha aana hi vekin an ting reronak a siseh, sitah aana an ting lawng si lo, tuah 2021 aana ting khalah siseh, aana an ting bet, voi hnih aana an ting thlang. Cutikah aana an ting ih Min Aung Hlaing aana ting lawng si lo, CNA nih kha Chin aana rak ting ve ih, cuih aana ting hnuah kha amah khal kha government pakhat vek a ding ih, a phuai ih, cumi a hnuai ah khan Chinmi hmuahhmuah kha um ṭheh dingin, cule Chin ram sung ih Wanchi chuk tla kha an ngah dah lo tikah khan anmah te an hril awk ih Wanchi chuk an rak tuah. Hnihsuak tuk um tuk himi nei ngai, nauhak vek kan si, kan Chin politic hi maw? Hnihsuak za ngaingai. Cuvek kha si ih, himi hin hmailam ah himi pawl kan tuah ruangah, hi pawl hi a dik lo ih kan tuah ruangah tuihsun ni tiang a hleice in saklam Laitlang, Falam, Hakha, Tidim karlak ah hi vekin kan buai reronak khal ih a san kha khami ruangah a si. Si a hleice in mitu kan relmi minung tampi nih a thimi minung tampi pawl upat hna kan thiam lo ti. A liamcia kan pi kan pu pawl mah le mah thah awknak khal a siseh, cun midang pawl thawn kan ram, kan Chin ram, kanmah kan khua kan ram te humhimnak ruangih nunnak a liamtu kan pi kan pu pawl thisen a luangtu minung tampi an rak um. Asinain cu pawl hmuahhmuah kha cu tuihsun ni ah santhar mino pawl in upat hna kal kan thiam lo i atu i 2021 NLD le Ciangkhaiji pawl i party tokham cu awknak men i nainganji hi vek buainak a rung suak i nunnak makhan chin sek kan ti pei cu ti. Cumi i do awknak i sa suakmi nunnak kan peknak i thisen a fawlmi pawl upat hna kan thiam lo. Kan hei ti bet bet lai. A cu pawl tla kha upat hna kha kan thiam cuang lo ding, kan Chin dinhmun, kan thinlung put, kan mindset hrimhrim hi. A san cu tu ah minung pakhat thai tu mizan ah a thi ding. A thih sungah cu li bang ia, e bang ia tiin kan hei upat ciamco i, a thih hnu thla khat thla hnih kum khat a rei vivo ah tla cu zianghman ah kan sia nawn lo. Ek vek ah kan ruat cu. Cu vek dinhmun fang, cu vek i ruahnak nei fangfang Laimi khuaruahnak hi kal cu vek kan si. A thawk ah tla, ralkap kan neh thlang ding, R2P window me ti vek. A phunphun in kha, CDM pawl zung ma ṭen nei, zung ma ṭen nei, zung ṭhuai, zung ṭhuai tiin kha, wanṭhan pawl hmuahhmuah kha ka CDM lut ṭheh tel i, cun, mipi pawl hi kha kanmah nih kan cawm ṭheh ding ti vekin kha, mipi kha wanṭhan pawl kha an rak bum. An rak bum i hrekkhat wanṭhan pawl kha, a ya ṭhan si lo, a hmuh ṭhan, auhchi wanṭhan pawl kha keimah le ṭhana saya khan bawi upa pawl i duhduh vek i fial rero le sal vekin an rak khawng rero tiah khan khami makhan chin sik nih khan wanṭhan nauta pawl kha cutin CDM an lut ve i cuih CDM an luh tikah ziang thla khat thla hnih te cu bawmhnak cu an pek e, an pek e. Asinain cuih a cem hnu ah teh, kum khat kum hnih a liam hnu ah teh, tute CDM pawl ziang dinhmun ah an thleng, lambi lu an thleng ṭheh. Zohman i upat nawn lo, a CDM e em lo e, zianghman um nawn lo. Cu vek dinhmun kan, cumi cu Laimi pawl, Chinmi pawl i kan lungput, mi vakvai, miphun pitling thinlungput nei lo kan si zia kha a lang tukmi a si. Curuangah tuitum ah hi vek hi 2023 ah, kan buai kan ṭhen awk ṭheh tikah, ṭawlai i kan tuah i hmunkhat te i ral do tlang thei lo i kan kuai timi ah kha cu Min Aung Hlaing a rak neh tho zo. Curuangah hi vek naingai ah si hi ah, ral kan sun reronak tla hi kan fun awk thei lo ruangah a si. Ziang ruangah kan fun awk thei lo? Fun awk thei dingin lamzin kan hawl awk ruangah a si. Tuihsun ni ah Laimi pawl tampi, minung tampi, politician pawl kha siseh, biaknak hram i kawhhran upa pawl kha siseh, Chinmi pawl kan lungrual a ṭul, kan lungrual a ṭul ti lawnglawng kan au. Kan lungrual a ṭul ti lawngin a duh tawk lo. Lungrual ding cu zokhal nih kan duh ṭheh. Asinain kan lungrual thei lonak ding i in dawnkhamtu hi ziang a si? Lungrual thei lo dingin in khamtu hi ziangmi a si timi a reason kha a hram kha kan theih a ṭul. Cuih a hram kan theih hnu lawngah cuih a hram kha kan phisin ding i, cutin lungrual a ṭul ti kai au rero ṭul nawn loin kha kan lungrual ding. Cumi kha si. Cu a CNA unau pawl, Zingcung te pawl, Suikhal te pawl, Lianmung Sakhong te pawl, Tui Solomon te pawl, Salai Ṭhet Ni te pawl, nanmah cu nan hei au rero. Lungrualnak kan duh cu Bawi Kung te pawl tla, lungrualnak kan duh nan au rero. Na sinah CNA sungah lungrual thei maw? Ziangah lungrual thei lo? Lungrual thei lo dingin ziangmi nih a dawnkham? Cumi te nan check awk ṭul nanmah le nanmah kha. Cumi nan check awk ṭheh hnu lawngah khan tu i nan aumi lungrual a ṭul timi kha a tak ram ah a thleng thei ding. Cu a Chin ram kan duhdawt taktak i Chin miphun hmailam hrangah lungrualnak kan duh taktak a si ahcun, cumi lungrual lonak ti in dawnkhamtu virus hmuahhmuah kha kan ṭhiatbal ṭheh a ṭul. Cuih kan ṭhiatbal hnu thei lawngah khan Chin mi pawl kan lungrual lai ding a si. Curuangah tuitum i hi vek i CNO i agreement an tuahmi khal hi ngaingai rel ahcun Falam an kah ding tikah kha Falam hi keimah i duhdan ah tla kha cu a thawk ihsin tampi kan rel zo. Hakha khuapi ralkap hmunpi an kah hrat lo sung hmuahhmuah cu Falam hi kah ding ka duh lo. Hakha an kap, Hakha le Falam kha cu Chin Pyine i, Falam tla cu Chin Pyine i history, Chin miphun i history phurtu myo a si. Hakha myo, Thantlang myo pawl vekin a si lo ni hi Chin Falam thuanthu hi a mak ngaingai. Chin ram i thuanthu phurtu a si ruangah, curuangah neingai i si ci khalin take a yi ci le ni a phit e. a thupi zetmi hmun a si. Cuih a thupi zetmi hmun a si ruangah Hakha le sia, Hakha kha sakhan, Hakha biuha kong kan lak ding ih, cuih kan lak le vete Falam tla hi cuti a rungrual tein CNA hin aana ting loin cuti Chinmi hriamkai hmuahhmuah kha hmunkhat tein CNA tla reform tuah in Tawlrang ih a thok ihsin tuah hai sehla, hmunkhat te cuti ih, si hi kha voikhat in hnam thei sehla hi cumi lawngah kha Falam Hakha hi kan ṭhing thei ding timi kha kei ka hmuh dan si. Asinain cutin tuah loin ziang a ti, ziangtin tuah kan CNA pawl ih Falam CNO, CNDF pawl ih kah hram man ah Hakha kha cu dai duh lo ih an ret hrim ih cuih ṭheh len Laiva tiang thleng in an kut hnuai CDF tete pawl kha an sawm ih Falam kap ding an rak um ciamco. Cutikah an rak um ciamco tikah netabik ah khan ziang a cang, kah lo thei lo in Falam kha CNO nih an rak kap ta. Curuangah himi Falam kah hi hrekkhat nih cun CNO, CNDF kan mawhthluk rero, asinain a taktak naingngai ih a ṭuan pahnih pakhat kan zoh tikah hin CNO, CNDF hi mawh hrimhrim lo. A mawh sawntu hi CNA pawl a si. CNA pawl hi Judah hai sehla Falam hi anmah peng sung Hakha Thantlang man lak thei lo ih ziang Falam an kah duh rero kha, khami an lungput hmaiset kha si. Falam siatsuahtertu sawn kha cumi si. Curuangah Falam mi le sa pawl kha himi thei uh. Hakha unau peng sung ih ummi pawl kha himi nan lungput a siat a ṭha lomi hi nan hmaiset lai thei uh. Cumi cu rungrualnak kan duh taktak a si le. Cuti Falam lawng si lo, Tidim tla nan rak kap tum, Tidim kap ding nan rak feh tikah Laitui nan thlen tikah zo pawl nih ZRA EC pawl nih an rak kap kha. Cutikah an kap tikah ziang nan do awk ih Tonzang tiang nan rak lak cih, Cikha tiang khan nan lak cih. Tonzang ah cu lai ah ralkap tam man um nawn lo, Tidim ah an fun ṭheh zo. Asinain ZRA pawl kut sung ihsin, Tonzang le Cikha kha nan vun lak. Kum khat leng kha nan rak control thei ko, nan tu netabik ah ziang a cang. A liamcia thuanthu ah kan thuanthu dam hrih lomi virus pawl tampi a rak tang lai. Cuih a tangmi pawl pakhat le pakhat man phisin le remawknak man tuah hrih loin double in hi vek hi pakhat le pakhat khanpin sik, macina sik pawl kha kan rak tuah bet lala tikah ziang a cang tu ah ZRA EC pawl cu ziang Kawl ralkap thawn kom awk in cutin nan lak cia nan timi Tonzang man an lak sal zo kha. Himi lak salnak ding te nunnak ziangzat nan pek sal ding. Curuangah CC sung ih a telmi unau pawl, hriamkai pawl, mino pawl, Tonzang pen nan lak sal ding ih nunnak liam dingah kha nan nunnak tla kha pahmai um tuk. A lak men ih thi ding kha feh nawn hlah uh, CNA pawl an fial leng kha feh nawn hlah uh. Cuvek kha nunnak thupi tuk, thisen man hi thupi tuk, feh nawn hlah uh. Curuangah hi vek pawl ruangah khan hi vek cannak si. Cun Falam siatsuah theinak dingah unau CNA pawl nih Chinram sung ih politic ah hin Falam hi kan siatsuah thei a si le thlanglam Laitlang kha cu automatic in, nanmah nih kha nan si zungzi thei ding, nan tuah thei ding, kan control thei ding, nan thei cia. A hleice in Falam hi politic ah khan hruaitu an rak si ringring ruangah khan Falam hi kan ṭhekdarh awkter thei a si ahcun automatic in Chinram sakram hmuahhmuah hi, miopai hmuahhmuah hi politic ahcun kanmah nih khatin kan control thei ding timi ruahnak nan neih ruangah khan Falam peng sung ih tu ih Hualngo hrinnam tete pawl, Ngawn hrinnam tete pawl, Zangial hrinnam tete pawl kha CDF an dung ihsin paisa malkhat te va pek in kha cutin ngai palei kuat kha nan rak tuah. Cutikah Falam peng sungah kha nanmah pawl ruangah CNA pawl ih mayu ta hmuh ruangah paisa pek in cutiin CNO le CNDF le khi Falam sung ih a ummi hrinnam karlak ah tla buainak tampi suak dingin nan rak tuah. A hrimhrim in tu keimah tla Ngawn ka si. Ngawn CDF ti khal a thok in 2023 ah nanmah nih nan rak dinsak. Paisa nan pek dung ihsin CNO Falam vuak kuai dat ding hrangah cuvekin a phunphun nan rak tuah. Falam an kah lai ah tla khal siseh, Ngawn ram sungah tampi a phunphun in mipi hnaihnok dingin le mipi pawl cok let ṭheh dingin tifei an ruah phunphun nan rak tuah. Himi san thuanthu hi nanmah cun zianghman lo ah nan ruat ding nain thuanthu theitu pawl le himi cu thil ṭha lo tiah hmutu pawl cun kan san sungah kan hngilh ve lo ding. Curuangah hi vek pawl ruangah tu ah unau CDF Hualngo unau le CNO khal kah awknak a suak phah. Cun nanmah thawn a sai lomi tu ih 2013, 14 ih ralkap thawn agreement nan rak tuah lai ih, Zimpi Zimte kha nanmah control area a si ih, cun Rih Ṭio kha cu nanmah control area khalah a tel lo. Ralkap pawl ih khami kha control area a si. Nannih cu Ṭio rilawn sak ih kan feh le khi tawk hi vukzualnak kiang kha tawkte ah kha, kungtuai ih zungte nan phuan ih cu tawkte ah kha zung fate nan ong ih khami lawng kha si ko. Nanmah ih control neimi kha si lo. Nanmah ih control neimi, ralkap san lai ih Min Aung Hlaing pawl le U Thein Sein te pawl an pekmi cu Thantlang ihsin nan va ṭum ding ih Sopum ihsin khi tawk tlangpi kha tawk lam pawl kha tui Camp Victoria kha nanmah ih Tayawun control area a si. Nannih cu Chin ram sungah ram nan nei lo. Nan ram cu khi tawk kha si ko. Hi pawl ruangah tuitum cun unaupi le Zoland lam pawl kha siseh, CB sungtel an rak si. CB sungtel an rak si ih cuih CB sungtel sungah khan Mahamik AA kha CB hmin an rak tuah ko nain KIA kha anmah tein thichia in kha dang tein an rak tuah lala. Cutikah KIA dungah kha ziangmi a um? CNA a um. CNA kha cu KIA thawn kum 38 lai kutkai awk zo an si tikah khan annih kha atu hnai kum 5 te ih rak dingtu pawl hnak hman ning kha KIA thawn kha pehzom awknak thuk sawn an nei sawn. Cutikah KIA pawl tla hi Chinram sungah hriamkai thazaang cakzet pakhat dinsuak ding kha an duh. Cumi cu CNA kha Chinram sung ih, atu ih ka Chinram sung ih, Rawang Risu ti pawl an um, tampi an um nain KIA kha cak bik vekin kha Chinram sungah khan, hruaitu hriamkai thazaang a cakzetmi pakhat um ve a ṭul timi kha an fehpimi a si. A ṭhatzet vek nain Chinram dinhmun vek ah kha khami KIA policy lakah zaza fehpi a theih lo. A san cu CNA cu cuvekin KIA vekin thuanthu a rak nei lo cu ni kha. A san cu mipi nih kan thokhan lo cu. KIA cu mipi nih a tam sawn an thokhan, an thazaang an pek ruangah an cak thei, an ding thei ngai. Cutikah, cuvek an tuah tikah, naingan hi a hian kan rel si le, PDF Zoland tla hi CB thawn kom vek si ko nain, indirect ning kha KIA thawn Mahamik Alliance an rak tuah tikah, CNA thawn kutkai awk vek ah a rak cang lala. Si tikah, cuvek an cang lala tikah, PDF Zoland sung le, ZRA EC sung khalah kha, tampi hi hmuhsual awknak le tuihnu khalah ṭihnung zetmi a si himi hi a um. Cun, CNA le CNO, CNDF kah awk lai ah teh, kan unau CB pawl nih Falam kahnak ah cun an tel ṭheh e, asinain zaza an telpi thei cuang lo. Ziangahtile telpi theinak ding hrangah lamzin kha a hra zet, Pathawi nih nami a ya kha a cang thei lo. Cun Falam hi Tahan ihsin a mioh pei sit ṭhan ah ihsin kha khi Tahan lam ihsin sitcawng thu tikah British mirang san ah, Japan san ah, ziangziang san ah sitcawng a ya in Takesi yi ne namik a ya in ralkong a si ruangah kha himi hi duh vekin kha kan cangvai thei lo. A san cu ralkap kan ting thei kan ti man ah kha tu ah kan va lak sal i Falam mi ralkap lut pawl khi kan va lak sal man ah, kan lak thei man ah an kai cingcing tho ding khami cu ziangahtile sitcawng ah a hi ci ruangah si hi ne namik ah kha hi ci ruangah a si. Cumi cu Falam kan dinhmun si. Cutikah Falam cu ziangmi dinhmun ah ziangmi lam sia kan feh ding. Tawlai hi kan tuah hi kanmah le kan peng le kan duhmi le kanmah hlawknak ding um lo a si ahcun ziang si tawlai hi kan tuah man a um. Tu Chinmi pawl hriam kan kai. Hriam kan kaihmi hi Kawlram tapi lawng piang le phuh thlenglam thei ding ih tumtahnak sang zet feh rero kha ṭul lo. A thupi bikmi cu kan ram, kan Chin ram hi kanmah te uk awknak kan sersuak thei dingah a thupi. NUG bangya pawl ih thu khal ngai rero khal ṭul lo. Kan duh le ralkap thawn kha kan rel kei. Naingan hi timi cu, ziangahti kan duhmi cu Panglong sachuk ih agreement si. Mahte kupaipi a ṭha in khun. Mahte uk awknak kan duh. Self determination kan duh. Cuih kan duhmi cu NUG nih a pek thei maw, pek thei lamlam lo. Tu lawlaw se cu zo kut sungah um, ralkap kut sungah um, ralkap kut sung sa lak ding lawng kha si. Cuih ralkap kut sung kan lak dingah teh, ralkap pawl cimit thei, kan that thei, kan cimit tel ṭheh kem. Cimit tel ṭheh lo ding, kan neh cuang lo ding. Kan do rero khal le kan neh cuang lo ding. Cuvekin ralkap pawl nih tla kha tu ih tlangpal hriamkai pawl tla do rero hmansehla in neh thei cuang lo ding. Neh awk lo veve in kan tang rero ding ih a lai lakah zo pawl kan tuar ding, mipi pawl kan tuar ding. Cutikah himi tikah hin netabik ah Chin ram santhuanthu le Myanmar ram santhuanthu pawl, politics santhuanthu pawl kan zoh tikah, 49 ihsin kan buai thok zo ih, Tlangpai le Kawl cozah pawl remdaihnak phunphun an tuah, an tuah, an tuah ṭhul, an kap awk sal ṭhul, an tuah kap awk. Cun cu vek thotho in NLD khal siseh, 99, 99 hrilawknak an tuah, cuti in pangen ṭapik maw an rak tuah. Asinain 2008 phoisipung a chik khan upadi an rak tuah ih hrilawknak pawl an tuah tikah, 2010 ah hrilawknak tel duh le tel duh lo pawl an buai ve, an kuai ve. Cun 2012 ah khal tla kha pai rak si nain an lut sal thotho. Curuangah meithal kai lingawt in tla kha ralkap neh a theih cuang lo. Naingan hi politic lawng khal in khal a ngah cuang lo kan ram hi. Cuvekin ṭaih laih, yal laih, tolh laih, zal laih, cuvekin kan feh rero kan ram dinhmun hi. Himi nehnak ngaingai a suahpi thei lo. Ziangruangah a suahpi thei lo ti kan ti tik khalah tlangpalmi hriamkai pawl le dothlengnak a tuahtu pawl khal hi pumkhat ngaingai kan um thei lo. Kan ṭhekdarh aw ṭheh. Chin ram khal seh, Myanmar ram sung khalah seh, tui U Ni Win ana ting hnu khal Yong Sung tapung pawl phunphun Kawl phal khalah khi pakapa le bang hi an kuai aw ṭheh. Cuih pawl ruangah a si. Piatta lo hmunkhat te kan suhsi thei lo ruangah a si. Tu khal kan suhsi thei cuang lo ding. Cuih kan suhsi thei lo sung hmuahhmuah cu ziangvek kan do rero hmansehla kan neh cuang lo ding. Netabik ahcun cabuai pal ah a tawp sal thotho ding. Curuangah cabuai pal ih a tawp sal thotho dong dingmi ahcun atu ah CNO nih a rak tel ih ralkap thawn biakremnak an nei timi thu ah an tel le tel lo cu an sung thu cu ka thei lo nain cumi ah kan soisel rero kha soisel rero ding kha si lo. Ram soisel rero ding kha um lo. Tu ih CNO tel lo hman hai sehla CNA nih ni khatkhat ah tel thotho ding. Sachuk ralkap thawn tong awk thotho ding, tu NUG kha siseh, PDF pawl kha siseh, Kawl pawl a bang hi an au rero ko nain a tikcu caan a kim tikah an tong awk thotho ding, an tong awk thotho ding. Tong awk hmaisa le neta ti lawng kha a danglam ding. Cumi lawng kha si ko. Curuangah tuitum hi CNO hmin in hivek ih an rak kai tla a sual lo. Naingan yi ah kha let u kan rak tuah thei hmaisa ti kha himi ah khan naingan yi kan perfect nak le naingan yi kan hleicennak le a si lo len, khi mi hnakin khi naingan yi ah kha ata chet kan rak ruahnak kan neihmi sawn kha si. Curuangah Falam pengmi pawl himi kan tuah thei, lungawi uh, lungawi sawn uh. Thisen tampi suakin kan hrangah khi kanmah hrangih a cuami ah pakhat hman um lo le cu ziang si kan nunnak kan pek man a um. Curuangah federal kan ti rero mi khal union ralkap khal a um thotho ding. Pine state ralkap khal a um thotho ding. Cuti feh thotho ding a si. Cuvek thotho in a liamcia NCA ah khan Chin ram sungah Kawl ralkap le CNA ralkap lawng a um thei tin CNA pawl an fehpi zo. An fehpi zo. Cumi kha naingan yi si. Curuangah tuitum ah himi ralkap thawn, hivek ih biakremnak an nei timi thu ah Falam CNO, CNDF hotu sung khalah siseh, muhsual awknak kha tampi a um ko ding. Cun CB unau pawl kha muhsual awknak a um ko ding. Um hai seh poi ka ti lo kei cu. A san cu hivek thil kan canmi ziang ruangah a reason CNA pawl ih mayum a ta lo ruangah a si. Pahnihnak ah NUG pawl ih mayum a ta ṭawn ah an tuah ruangah a si. Rel ding tampi khal um cuang nawn lo. Cumi pawl ruangah a si. A thok rengreng ihsin NUG khal yuta piatta zet in Chinmi pawl naingan yi hi ṭha tein dothlengnak hi neh ding khop in thinlung nei hai hai sehla, CNA khal thinlung rualnak ṭha zet in nei hai hai seh, nei hai sehla, hivek kan cang lo ding. CBCC timi khal kan kuai lo ding. Cuih kan kuainak a hram khal zo dang si lo. CNA le tui kan Chin ram sung ih NLD party sung ih CHRP party pawl le a yaphet hi NGO luksa phuaisa tuahtu, tuah rerotu pawl, cumi pawl kan yuta lo ruangah a si. Mipi mawhthluk lo, mawhthluk lo hi pawl tla hi Chin mipi pawl cu ṭawan an ci. Kan hruaitu pawl ruangah a si hi pawl. Curuangah kan hruaitu pawl tuihsun ni ihsin thok lungrualnak kan duh taktak a si le CNA khal nanmah Hakha Thantlang peng sung lawngah um thlang uh. Falam peng sung nan sakhan hmuahhmuah ṭhiat thluh uh, lak thluh uh, nan ram sungah dai tein um uh. Cumi cu kan ram remdaihnak ding a si. Cuvekin Tonzang Tedim peng sung khal a si. Suak ṭheu nanmah te, nanmah Hakha Thantlang peng sung lawngah um uh. Cumi lawng ihsin naingai hi tuah uh. Cumi cu kan remdaihnak ding ih hram a si. Curuangah tuitum ih Falam peng sung ih hivek CNO thuhla kan theihmi khal hi Falam peng mi le sa hmuahhmuah in ruatsual hlah uh si. Ṭawlai hi timi cu, sachuk timi cu kan tuah ke, kan duhmi kan ngah lo sile, kap awk sal thei ringring a si. Naingai hi a hmun ringringmi sachuk a um lo. Cumi cu a liamcia Chin san thuanthu ih kan hmu zo. Cuvekin kah rel awknak um loin kah awk cimit ringring khal a ngah lo mipi kan harsa tuk zo. Cu a Falam peng ih sung le hmun tintian ih ummi zate hnih tuitum himi kan thil cang CNO khal hi Falam kah ṭul lo kap ti vek kha CNO khal soisel nawn hlah uh. Kah ṭul lo dingin, kap lo dingin um thei ko, asinain kah lo theih loin dung ihsin cu kaitu tuahtu kha zo sawn a si ti kha CNA sawn a si ti kha fiang sawn uhla, cumi ihsin kha ziangmi kan tuah ding, ziangmi lamzin kan feh ding, ziangmi ṭhuatpoh lamzin ah kan feh ding, kan hrangah cumi cu lamzin kha kan hmu thiam ding. Tuah zoh men sehla Falam kha cu thlanglam ah Kawl ralkap Kalaymyo khi Natchawng lam ihsin an kulh ṭheh. Cun kan dunglam ah Falampi siatsuahtu ding ih Kawl ralkap hnakin Falam politics siatsuah ding ih duh ṭelṭeltu CNA pawl in le kan dunglam ah nitlaklam ah an kulh ṭheh. Saklam ah khal an kulh ṭheh thotho. Cun saklam ih Tedim peng sung ih Pi le Zoleng unau pawl khal zaza rinsan tlak khal an si ngaingai cuang lo. Si tikah kannih kan hrangah kha cu ziangmi si naingai ṭhuatpoh lawng a um. Cun thlanglam Chin Brotherhood ih kan rualpi unau pawl khal in ra bawm uh tin vun ti sehla, Pathawi nenamik a ya in, geography, geopolitics a ya in kan hla awk tuk duh vekin naingai hi kha si hi a kha kan bawm awk thei lo. Himi kan aa nei chiat. Curuangah ziangmi kan tuah ding hi kannih hrangah, ziangmi ṭhuatpoh hi kan hrangah a ṭha bik ding timi kha cu, cumi kan ruah thei le ve teng kha tui lamzin kan fehmi hi a fuh bik ding timi kha nan hmu thiam ding. Curuangah tha pek uhsi, tuitum hi himi hi, Kawl ralkap thawn kanmah na thazaang a cak sawn Wa unau pawl vekin hi vek an feh thiam tla hi cu kei cun respect ka pek lawlaw. Curuangah feh vivo tha ka pek kei cu. Cun unau CNA pawl khal tuisun ni ihsin thawk cun, politic ah hi cu yuta zet in nan rak feh ding khal ka beisei zet timi thu kha tuini ah malte rel ka duhmi a si, ka lungawi.